Een goedendag, mi e bari ala sma odi. Enke fa un sabi, dan wantu muizes val mi aan na wan dede oso. Èn den muizes san val mi aan, mi no man gi yu a eer dati yu wini. Bika feti na yu feti so. Yu no e boro go naki wan sma na en baka ede anga sani, dan yu denki dati yu wini. En natuurlijk, ala den papira de dya, ala den papira fu a neuroloog de dya, ala den papira de dya fu den neuroloog. Ala den papira de dya. Een, twee, drie, vier, vijf. Ala den papira de dya fu a neuroloog, fu den neurologen. En yu mus bereken dati feti na yu feti so. Te yu boro go naki wan sma na en baka ede anga sani trowe a gron, dan yu e teki sturu e bonk, dan a man e lasi 2 liter brudu, a man e lasi. Dan yu e piri yu tifi, dan yu e breiti, dan yu e share, dan wi e share, dan wi e teki kick. Feti no e feti so. Mi no man gi yu a eer dati yu wini. Yu no wini niks. Na vriendje feti yu e feti. Na frede feti yu e feti. Èn a bigi skin boi fu Bravo san ben de bij ook tu. Na frede feti yu e feti, na popoi feti yu e feti, na vriendje feti yu e feti. Yu sabi fa mi ben kan gi yu a eer dati ai yu wini? Te yu ben kari mi dati ei, kon un go na Nes go firi wan sani ini Nes. Dan yu ben wini drape ini Nes, dan mi ben e gi yu a eer dati ai. Ma a no te wan man e val aan fu baka anga ston. San a neuroloog skrifi dya na wan ston of wan gon of wan isri. Dan yu e val aan fu bakasei. Naki mi na mi ede, trowe na gron, dan yu e teki sturu, dan yu e bonk, dan yu denki dati yu wini. A so den bigisma fu yu leri yu feti. A so den gaansama fu yu leri yu feti. A man san du a sani dati. Wel, no span, a grontapu lontu èn a grontapu e drai lontu, toch? A vloek san o teke u, unsrefi o si. Èn a vloek san o teke a orga fu wi tu, unsrefi o si a vloek dati. Un o abi fu begi mi. Un o abi fu begi mi excuus. Un o abi fu saka kindi gi mi. Un o abi fu aksi mi pardon. Un teke un ai luku. A orga fu wi, toch, a e booko saka te na gron. Èn mi yere un e bonu, mi yere wi na obiaman, Afrikan e kon bonu gi un, omeni man e kon bonu gi un. Den sani dati no o yepi wi, yere. Den sani dati no o yepi wi. Un e booko saka te na gron. Yu o abi fu begi mi. Yu o abi fu, yu basi srefi o abi fu saka kindi gi mi, begi mi. Un luku san o teki un. Ciao.